Putang ina mo. And roll. Ayun naman kayo. Yung nakikita nila lang. Barata mo, pag nakita mo agad ah. O pare, pag nakita mo, barata ko sa dyan eh. Guys, kita sa likod. Guys, dito ka sa labas. Tamihan. Cut. Cut. Hoy, pare. Gusto na yung girlfriend ko. Ano yan ah? Gusto ba yan ah? Ano problema doon? Ay, tulak!